Salam. Selamat hari Minggu di kita salut nak neng tapuk kama permingguata martang yang nauhu mahita di bagasan roh tabi martang yang mahita. Amin. Masuk prosesi. Marindi Mahita, buku ini nomor 74 ayat 1-2. Marhite-hite gowarni debata ama, dohot gowarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot gowarni tondi parbadia na tumapalangi doh tanoon. Amin. Debata do haporusata dohot hagogota, pangurupi situtudo di hagogotan, akka namangunay tu hita, di bahini dang mabiar hita, nakpe balik tanoon, jala lalo akka dolok, laho marongrong tutonga-tonga ni laut. Haleluya. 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 Martangi yang mahita. Ale Tuhan debata amana marasi roha, kudok kami mauleate tuho, sian nasa rohanami, ala di jauho kami sian haholomon tuhati guron, marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus, saya dirajai tondima dabadiai mahami, asalam ganda haporsion nami, jala asalam badia parangenami, unang marlindang binahini portibion, asa saat ami rabdot akkana porsia di guarmu, Tuhan uluan nasora sudah, marhiti anak haholongan niroham, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Marin di kita.
tatangihon ma patik ni debata ima sian patik palimahon sahatu patik pasapuluhon. Patik palimahon ikon pasangapunmu donatorasmu asa martuaho jalaliling manguru di tano na dinlehon ni Jahoba di Batam diho. Patik paonopkom unak ho mamunu. Patik papituhon unak ko mangalakup. Patik pawaluhon unak ko manako. Patik pasiahon unang ho olo makatindak kon hata nasututu maralauhon dongan jolma. Patik pasapuluhon dang jadi haliangan niroham bagas ni donganmu, dang jadi haliangan niroham dongan saripe ni donganmu, manang naposona bawa, manang naposona buru-buru, manang lombuna, manang hodana, manang diape ugasan donganmu. Ima patikna atong rap martangiang mahita mangidogugu siat tuata debata. Ali Tuhan debata, sai pargugui mahami, manglahon nahon bartu patikmi. Amin. Marindi mahita. Potima dosata nagudangi tuadopan ni debata martang yang mahita. Ale Tuhan debata amanami para siroha na sumurung. Napungudo hami di jolom martang yang tuho. Dada mangasahon hati goran nami. Na mangasahon asi niroham nagudangi do. Say asi maroham mida sandok bangso nami. Sesama dosa nami saluhut na.
Sai sungguli maroha nami, asa muba roha dohot pangalaho nami, alani anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami, si pangulu kami. Amin. Hata baga-baga ni debata taringo tu hasesaan ni dosata. Satokindo hutadikon ho alai papungu-pungoku maho muse marhite-hite akka asini roha godang. Tagan di parpiar ni muruku hutabunihon bohiku satokin maradopuko. Alai marhite-hite dengan basa saleleng-leleng na asiatku ho ninna Jehovah si paluaho. Hasangapon ma di debata na di ginjang. Amin. Marinde mahita. Tangihon hamu mahata ni debata turpuk ni epistel di mingguon imana tersurat di ulau ni apostel 10 ayat 34 rodi ayat 40 tajahama marsikap soring dungi makuling ma si Petrus nin nama nungatakas dapot rohaku naso si ida bohini debata. Sian ganu bangso do tahe takononna akan nama kabiari ibana jala mangulahon hati goran. Di tongos ibana do hatana tuwakka anak Israel laho mamaritahon dami marhite sian Yesus Kristus ibana do Tuhan ni saluhutna. Iboto hamu do hatana masa dilihat panoon nama namuka sian luat Galilea. Dung salpu padidio nama binaritahon ni si Johanesi.
Ima taringo tu Yesus nasian Nasaret naminiahan ni debata marhite-hite tondi parbadia dohot hagugoon na mardalani do ibana mambahen na denggan jala pahih sarhon sude akana pinatunduk ni sibolis ay didongani debata do ibana. Hamido makatidakon saluhut pambayanan nai di tanah Yahudi dohot di Jerusalem di pusana sida ibana digatukon do Tuhau. Di pahehe debata do ibana di ari patuduhon di lehon do ibana tuha pataron. Dang apala tu saluhut halak tu akas tidangi do na pinulit debata sian nahinan. Imahami akan namangan jala minum rap dohot ibana dung hehe ibana sian namate. Ima sahatna martua do akana tumangihon hata ni debata jala naup yopsa. Amin. Marinde mahita. Taha tindakon maha porsiaot tai songon nahi na tindakon ni dongata sa porsion di sandok portibion rap mahita mandok au porsia di bata Jahuba hidup ama pargogo na suatu urusan na tumagpalangit do tano au porsia di Yesus Kristus anak ni di bata Jahuba na nasa iman tinubon ni si Maria nagapagabian siyang tinpa dia andorang so abubuhan ido tuhata na tumao na bernit di panguman silatus nama tetar pajal do ibana di hau pinarsia na tua tu dumaturung di tano na morak mangudu dari paturuhon nama naik tu surgo laun di siang di bata Jahuba nama naik parguna satu dusani di sima gana mangumi halak na mangulu do nama au porsia di tondik parbadia jalarung sadawia nabadia uria tapanala Kristen akan nabadia do dia sendosa do dia tai mandok mula malusuk daging nahan amat do dia mengeluan na suara sudah amin. Tapi ke matik ting Horas. Selamat hari Minggu Madita Sasude. Tabigema tikting di Minggu Tasadarion, Minggu 10 sada Januari 2026. Sada.
goarni minggu tasaderion ima minggu pasadaon dung Epipanias. Topik ni minggu ta ima Jehovah do manogu tanganmu, Allah memegang tanganmu. 2. Ruas namoding. Di hari Rabu tanggal 21 Desember 2025 nunga dialap tuhata ima inang tiamsa boru siagian opung kembar boru na tinading amang DJ pangaribuan nahinan marumur ma 80 tahun sia bulan. Na maralamat di Kota Bambu, Jakarta Barat, masuk wik karet tengsin. Jalanunga di Paborhatu Dean, Minggu tanggal 4 Januari 2026, tu TPU Petamburan. Saya anggia ma keluarga nati nadikon hatop tarapul. Buah-buah habot niroha. Nunga dialap tuhata ima amang sahat partogi rim siahan opung arsel doli. Na tinading inang boru simanjuntak nahinan marumur ma 85 tahun sia bulan. Di hari Sabtu 10 Januari 2026 masuk wik karet tengsin. Jala di patupa permingguan tanggal 11 Januari 2026 di rumah duka Uki pukul sia asaria mahita mandohoti permingguanon. Ruas nataba di minggu sadarion tanggal 11 Januari 2026 nunga gabe ruas nihuriata ima sada keluarga Bagas William Julian Sinaga inatai Sinta Purnama Dane Reza Boru Tagalung na maringanan di jalan Joglo Raya Kompleks Karangtengah Permai, Blok TX nomor 15 Ciledug, masuk wik Jakarta Barat. 2. Keluarga Andri Pratama Gultom, inatai Ingrid Boru Sianturi Namaringanan di Jalan Mampang Saplusada, nomor 46 Kelurahan Tegal Parang, Mampang Jakarta Selatan, masuk wik Jaksel Tolu. Tatangnya koman nasida gabe ruas namangulu di tonga-tonga nihuriata. Jalan mulu rodo nasida di parmengyot teman nugoton asa jongjong man nasida di nganan nabi. Mau lihat ruas napida. Mamuka di minggu sadarion nunga pida gabe ruas SKBP Sutoyo ima keluarga Antonius Nainggolan inatai Merdi Agustina Boru Sirait dot sada yanakonna Arlan Etan Nainggolan. Namaringanan di Jalan Karbela Gang Pelita Sada nomor 37 Jakarta Selatan wik Lapangan Batak. Anggiat gabe ruas namangulu mah di Huria Nati Nopotna. 5. Ruhut Parmahanion Pamisangon RPP di minggu sadarion 10 Januari 2026 di Pasahat Huria Ruhut Parmahanion Parmisangon RPP tu inata Mawar Intan Sarawati Boru Simanjuntak wik Setiabudi siala mangalausi aturan pardonganan saripion dohot parsirangon. Onom pilihan tahun dohot pilihan bulan parhalado AKBP Sudirman Jakarta paingot tot tusude ruas nihuriata asa taingot B kewajiban tapasaton pilihan tahun manang pilihan bulan. Nalau pergunahon huria tu biaya operasional huriata dohot akan asing. 7. Persembahan Natal keluarga dohot persembahan tahun baru keluarga pukul 00. Ni pasahat matuhita sude ruas AKBP Sudirman Jakarta. Siala naung tapatupa be ibadah Natal keluarga 2025 dohot ibadah tahun baru keluarga pukul 00 tahun 2026 asa tapasa mapeliani tuhuria marite situawik sekretariat manang melalui QR HKBP Sudirman Jakarta. Dewan Diakonia sada seksi sekolah minggu mamuka ibadah sekolah minggu tahun 2026 dilaksana homa ibadah parjolo minggu 10 Januari 2026 pukul 8.30 di Ruang Salomo. Dung sidung ibadah di patupama acara kebersamaan sekolah minggu. 2. Seksi remaja
Parmingguan remaja di Patupama Minggu 10 walu Januari 2026 di ruang Yeremia lantai tolu. Mangido hami sian seksi remaja tu orang tua remaja asa di pasahat tu anak kota. Tolu, seksi lansia. Seksi lansia Patupahon ibadah syukur tahun baru bona tahun Ima Selasa 10 tolu Januari 2026 pukul 10 sada 1 pukul 16 inganan di ruang Salomo. Tolu, sian Dewan Diakonia, seksi kesehatan, pelayanan kesehatan di minggu tas 10 sada Januari 2026, Boima Tajaha di tik-tik tahun. Opat, Dewan Marturia, ibadah syukur tahun baru bona tahun, paduan suara El Sadai, Rabu 2020 sada Januari 2026 pukul 10 sada saat pukul 16 di ruang Salomo. 5. Penyumbang snack. Majelis Dohot Jemaat AKBP Sudirman Jakarta Madok Mauliate tu keluarga na Patupahon snack minggu tanggal 10 suada Januari 2026 tu keluarga Salomo Sitorus Wikarbela. Saya dipasu-pasu Tuhan Tama. Bunga altar Majelis Dohot Jemaat AKBP Mandok Mauliate tuk na Patupahon bunga altar ta sadarion. Akar ruas namar sahid dohot na dirawat di Jabu Boima Tajaha di buku tikting na tatiok B. Saya tuata pamalupon akadongan dongat ta namar sahid. Aka tikting na sopola ni jahaon jala mardomu tu parhepengon dohot panitia pembangunan Boima Tajahabe sian buku tikting na dong di hitabe. Songonima tikting na masa di Huriata di bagasan mingguan Mauliate Horas. Tapi kema paduan suara Kur El Sadai.
Marindi mahita laos tapapunga piliata na parjolo do sadaa do sadabi.
dong sian saluhu naroha imana mangaramoti ate-ate dohot pikiran munabi di bagasan Kristus Yesus Tuhan tai. Amin. Uria nahina olongan itu hatang ma mingguta na padua hondung tahun 2020 nomon di suasana tabaru do pehita sasit tonga pikir atik tung adong do pehita kana so pazupang sejak sada Januari adong do perate na so pazupang na so merminggu tanggal 27 sede tanggal sede tanggal 4 na merminggu sederion totu gudang do pehita na so pazupang lumubi 2 minggu baru duk tahun 2020 nomon saya mulus hari minggu adong namoding ruasta jadi adong guna berminggu hari minggu di rumah duka sederiok pedong berminggu di rumah duka mudah-mudahan minggu naro dang adong zo berminggu di rumah duka ainga 5 dung awal Desember 1 Nuai beruntun terus. Hati-hati biasanya ulu do diangkap itu baru berhenti sebentar. Ya, hala ni hala torop do pehita dang pasupang akka manginang lumubi mungkin akan baru mulai liburan sian luak nadau. Ya, anggu buhita hubereng marmiak-miak gusudi. Hala gurang ramangalang si marmiak-miak. Mangalang kabang layang. Mau lihat ala tanggal sede lubi duka bang layang ternyata di Gerizau. Sungguh luar biasa di open house tahun baru bersama. Silahkan manginang terus itu dibudayakan sebagai suatu budaya yang bagus. Di Jatinegara, di satu gereja di Bekasi, di Paula do pola hidup tradisional. Nang mago kedekatan emosional tai. Dunggu dua na patupahu merjegal mangan bersama di gereja. Bawa nasi masing-masing, ikannya dibagi di gereja. Budaya itu bukan asal dibuat-buat, bukan persoalan makanannya. Hati memang bulu dihamura, tordohono mudo, halus ribet banget sih. Kenapa enggak ke resto aja? Mungkin boleh isuir masonina melusmu kan? Alayu nang salah, bukan nilai makanannya. Sama seperti tanggal 1 kemarin. Ya, gabi gudang go walang kabang layang naksu hutobok jabumu. Demikian sebaliknya. Gabi lubi ate, gudang kui. Heramasa songon na dihutakanai lubi angguri. Nakpe kurangan namar pesta ya lagi bilubi di beto hatai. Marilah kita budayakan manginang yang baik. Sebagaimana tahun ini belum bisa saya simpulkan kapan kita launching, tapi harus Januari orientasi pelayanan di sini dan ada beberapa kegiatan harus dilakukan secara bersama karena sangat vital lah manginang dalam hal transformasi tema tahun ini. Transformasi pengajaran iman di tengah keluarga. Alani tuhita kana sopazupang dope mertau baru masih jalangan ada mulu luar minggu adonggo nasa pintu darurat keluar kan adonggo nasa pintu samping daksa pintu ibana seong gotong nasongone jadi betak dang masih jalangan kita selamat tahun baru mari kita berita nauli di minggu perjulu dung Epifanias Sederion ima na tersurat di buku ni panurirang Yesaya bidu 42 ayat sada sah rudi ayat sia hujahama dihita ida ma naposoki nahutugu nahupillit hasurungan ni rohaku nunga wapeho todikku tibana tariasonon nama uhum tuak kabangso perbigu dang jauh-jauhi mana manang pangyaron na suarana
jaladang patu begihunon na suarana di alaman. Arung nau marosahi dang laos ponggol honon na jala subu na marnehet neheti dang laos itopan na hobartu hasitongan tariat sonon na uhum. Dangululu jaibana manang madate paima dipahot uhum di tanoon. Jala akka pulo-pulo makalunguton patikna. Songonon dohatan ni Jahuba sitop palangit dohot na paherbakotsa na pajarar tanoon rodi akka suaswananna na mangalehon hosa tu bangso na maringan di atasna dohot tordi tuaka na merdalad disi. Ahu Jahuba na majuho marhiti hati goran jala au manugu tangaku saira motakku doho jala lehonokku doho bahen bangso perjanjian bahe panodang diaka perbigu mabuka akka mata ni halak na mapitung paruarhon sian hurungan halak sian halak na terhurung siap bagas hurungan halak na maringan di hahulumun. Audo Jahuba ima guarhu jaladang lehonokku hasangapokku tu na asing manang hamuliaokku tu akka gana-ganaan panurirangon akka sian narubi idama nungaro jala akka nabura ahudo pabuahon tagas somartubur dope nunga hupa tu bigihon tuhamu ima sahana huriana hinaholongan di bagasan Kristus Yesus tuhatai di minggu Epipanias mahita nuaeng masuk dope sasitonga minggu Epipaniason tu minggu rangkaian Natal molo di gereja Katolik dari minggui di gorma minggu penampakan Kristus Yesus sarupa di dohot warna Epipani manang Epipanias namar lapatan hapapatar penyataan penampakan membuat menjadi jelas ima lapatan ni hata Epipani manang Epipanias dan itu sepanjang manjang minggu Epipanias masuk dope di rangkaian mernatal atik pe umumna gereja Protestan hera suarong be patupai layang go gereja-gereja Katolik baik gereja Ortodoks gereja-gereja Koptik masih suasana Natal yang meriah pada saat ini. Amo kadongan saha porsiaon di minggu Epipaniasi ahado nanang papataron apa yang mau dinyatakan dan diperlihatkan secara jelas. Jadi masa dua kamanginang bui di ngulut tahun songoni tadda Soekarno ya du bigihamu hatai tahe daung teh ya lenggo jalak Batak seulu do ya hatai tadda Soekarno dimulidok tadda Soekarno ya sebetulnya dang nai tadda alai heran adi tadda songot zaman dina Marsilpion ya ulan sada lewat sahalak public figure itori sorohoni bana Marsilpi merputu saherana tedda ibana hapedang ditadda di bodo songoni herana tadda Soekarno ma warni dia mengenalnya karena public figure, tapi sebenarnya dia tidak mengenalnya secara sungguh-sungguh. Anggo debataka manginang naksian nerubi dakya nak patadahon akka panurirangna naposona dak takas di pabua ise
selalu dinyatakan dengan penyataan yang jelas. Hubama ada contoh Raja Naperzulu dung diharajaun ni Israel rea na Zulu mamukadong na marguar raja dung salpuak kapanguhum. Naperzulu raja hati hai ima isiru tahe Raja Perzulu ni bangsa Israel. Hamu na merkurizo naking. Ne? Ima unang pagurak ko mga langkab bang layang. Raja Saul, kan? Mulut azahadi sada Samuel sia ayat 15 terus tu ayat berikutnya kamanginang. Dung mamuk kamasa gor harazaon di Israel. Takas do di patad dahod di bata ise nanaing manguluhon nasida. Takas diperkenalkan siapa orangnya. Bagaimana tipikalnya. Bagaimana karakternya. Hidup benang di bangson. Bulu neng gabi raja, neng manguluhon selalu ada tes-tesnya. Dilihat latar belakangnya, ya tes psikologinya, kesehatannya, karakternya dan lain sebagainya. Atik pe gudang lolos nakso sehat. Ya kan? Budu sehat pamatang ngaledak sehat pikiran nade. Adong dosong ni. Ya. Sasitonga mun mangihuton mensana incorpore sana kon di dalam tubuh yang sehat terdapat jiwa yang daktikosi. Iya, gudang kono ingon sehat pamatangna alai dak sehat. Iya, makanya ya ada buku kecil, anekdot kecil cacat fisik sehat rohani ninna. Jadi dang selamana sehat badan sehat pikiran apalagi partodionna. Ya, justru banyak yang cacat fisik, dia sangat sehat pikirannya, sehat rohaninya. Jadi dang ya Ki Hajar Dewantara ro isi do madokon itahe. Tidak selamanya sehat fisik, sehat pikiran. Alaing go tu hatai takas do sahi di patadahod do ise nanaing naposona. Ise na pinabaki na gaberaza. Dituduh dak sembarang dituduh. Dak sembarang mamilit Tuhani. Ise nanaing gabe naposona. Daong. Si Musa petik ki manguluh bangsa Israel ka manginang haruar setano. Parhatu banam Misiri aka manginang. Takas do dipilih debata. Dang hahana dituduh si Harun. Ala didok perdaging natongam do si Musa. Orang yang memiliki wibawa dan paling ganteng dan tinggi pada zamannya. Adong wibawana. Memiliki sifat dan ciri khas. Tangasal dituru tu hatai akan nanaing gabi naposona. Nanaing gabi raja manguluhon bangsona. Songonido nang satu Raja Daud akan manginang. Tuk takas do diririt. Jaladida latar belakangna. Dang sian sudut mata ni portibiot to hatai. Lahumanu memilit akan aposona. Dang diida ala ni hafal ni keberadaanna. Daong daksong ni to hatai. Itu juga terjadi dalam pemilihan Daud sebagai hamba dan raja setelah Raja Saul. Justru orang yang terkecil yang tidak masuk dihitung. Bahkan Allah berkata, dangarong be nin namar hitesi Isai, dangarong be geleng masingyak kana ganteng-gantengon, nak gebel-gebelgon, arong do be Tuhan ninna Ise si Daud. Tuhan melihat siapa yang pantas menjadi hamba bagi Dia. Kamanginang na berbutser do turpuk tasadarion di hamamasa ni natongon di habuang Babel do bangsa Israel. Bolo manghutop pesalmen 130 itu akan manginang turpukon hudul ma bangsoi di sada inganan.
mertutukian, berkeluarga do nasida, mangula do nasida, mangat do nasida, alai ternyata manginang karena mereka jauh dari Yerusalem, jauh dari persekutuan dengan Allah. Ternyata mereka betul-betul bukan hanya sebagai seorang yang haus dan kelaparan, tetapi membuat hidup tidak nyaman dan tenang. Sekalipun mungkin mereka dalam pembuangan itu hidup berkelimpahan, hidup cukup, bebas melakukan aktivitas, sekalipun bukan untuk memiliki apa yang ada bagi mereka itu sendiri. Maheu todina, maheu pikiranna, aidau nasida sian parsaoran dohot Tuhani, malungun nasida songon nazulu, diduluk di mata nagin waranna inganan parzupangan dohot Tuhani. Manginang buido dang adong jupang songo pakilalan ni bangsa Israelin waingon. Bisa-bisa saja Allah yang guna sida dirasahod do hidup yang hampa, pahit. Sekalipun bukan mereka berarti tidak makan, tidak bekerja, tidak berkeluarga, tidak memiliki saudara, tidak memiliki keturunan. Alai dan merasonangan, betul-betul mereka merasa betul-betul hidup itu terasa hampa bagi hidupnya. Dakuboto jupang bui pakilalan na songonin waingon. Justru menurut saya nggak jumpa lagi, nggak ketemu. Bahkan orang ketika telah tiba di saatnya dia, saya pinjam istilah keberhasilan dunia, kata sukses. So diingat bemanangaha. Merasa hidupnya tidak mementingkan siapa-siapa dan untuk apa hidupnya. Udang gua na sukses songoni. Banyak. Dengan keberhasilannya dia tidak pernah merasa ada kekurangan bagi dirinya. Dan adong dihilalai bana binahurang. Semua ada, jabatan ada, uang ada, segala-galanya ada. Dan adong dihilalai bana nahurang. Alai manang bohape mulo diaka batak tulin nak kamanginang sawape sukses ni Zolma nalungunan rohani contohna tanggal 31 Desember dang bui bana jupang doh keluargana dangon lo pakilalan nih. Hidup baik gudang jol matangis tanggal 7 sede. Adok kamu natangis tanggal 7 sede karena poso remaja. Kainat tamat taung natangis samu. Tarsomal udah dua tok tangis. Ya. Apalagi mulu di dehon di terbarui kan. Maaf tidak begitu semua saya sortir nyanyian kemarin. Apalagi mulu di dehon. Diudut hodoh saki paida-ida aku manangadong parbueni nani ulam dia. Apalagi mulu edeho ni ulu tanpa diundang jatuh sendiri air matanya. Alai mungkin hanya pada saat itu. Alai yang bangsa Israel kamanginang. Sekalipun mereka bisa melakukan segala sesuatu,
Sekalipun mereka bukan berarti tidak bisa bekerja dan makan, bukan berarti tidak berkeluarga, tidak bebas melakukan segala sesuatu. Mereka bisa kok. Alayala daun nasida. Sianudung-udung ni debata. Para saoran dohot debata. Pajupang dohot akadongan na nasomal marsaur dohot Tuhani. Disima magupu remuk hati mereka. Perasaan itu juga harus dimiliki setiap orang percaya manginang. Kalau tidak, budong ulut tahun madabu lamdau siat Tuhani. Budong madabu lam tukijangi roha na pada diri yang menganggap kita ketika kita telah tiba saatnya dalam dunia yang disebut sukses dalam hidup, sehingga kita tidak memerlukan apa-apa lagi dalam hidup ini. Lego bangsa Israel daung magupu do ate-atena, magupu do rohana, magupu pikiranna, nuaing tu sima roto hattai, takas maripatadahon isi do nanidok nga, naiko peluaho bangsa naon, nakpe meragat tafsirat taringutuson. Adong ko madok na poso ni dipatana ni dok na dison song Raja Kores. Napaluatson bangso na Zulu mulak siap perhatumanan. Adong madok aka na asing na ni dok nga hamba Allah dison molorongata hakai madoko na kamanginang didok gon nabi na Somalita bigi alai suri dangina ni dok nga diturpukon. Makadongan omman na ni dok nga molotazaha di panggilium na upatiak kamanginang. Dung masa padidion ni si Johannes padidi ro Tuhan Yesus. Didok madisi dung ro darapati i napatuduhot tod di porbadia odo anak haholongan ni rohakku. Inilah anak yang kukasihi na mertudu-tudu do turpukonak kamanginang. Tu Yesus Kristus Mesias nasikop gabe si palua dada holat di bangsa Israel. Alai dohok nak si palua saliling-ililinga sahatu portibion. Dipatudu do inaksen akaulaon na diturpukon akamanginang. Bulo dazaha di Lukas opa 10:1 sia. Imaulaon ni Tuhan Yesus do padohan ni Tuhan Yesus. Songgop do tuhau toddi ni Tuhani. Dimiahi doau mabuan berita nauli tuak kana dangol, tuak kana pogos, tuak kana mapitung, tuak kana terhurung asa malua ninna molo di Evangelium Johannes. Akamanginang iman hapinapatar ni tuhattai. Yesus Kristus iman ok patar roto tonga-tonga ni portibion. Nasubui beragu zolma makaporsiai. Molo di epistelina king didok. Dia tidak kon akasisiani. Dia sidakon nang aka aposteli. Dia perpudi di epistelina king didok. Rak mangan nasida. Rak minum nasida. Dung hehe Kristusi. Sian namate. Manginanga dong mapiga-piga halik ko berengota. Marhiti turpukon di tonga-tongata. Na perzulak kamanginang Jesus songon naposo ni debata menjadi jalan hidup nahin holomohon ni debata dalam membuat zolma tuhaluaon ima nauksikop tazalo jala tapes tahun nang merhiti-hiti akka perayaan Natali didok Jesus madi Johannes sopat saplopa ayat onom ahudo dalani dohot hasitongan dangadong nasahat tuamai iya so merhiti-hiti au. Asa hanya Kristus menjadi jalan keselamatan, bukan hanya keselamatan dunia, tapi membuka jalan keselamatan surgawi. Holan ibadah do dalat tuban wagijang. Ikot takas nang beragu hita.
taringot tu makaporsyai Kristus. Nuaing laos tugas taduyak kamanginang. Di tonga-tonga ni Portibion. Pabuahon patuduhon las mangarakos sude zolma bangso ho marga doho inganan asa majalo dalani. Majalo Kristusi. Majalo haluahon nasitong di tonga-tonga ni Portibion. Ay di zaman na mazonak kamanginang. Torok dope akan nalilu na mapitung nakpe mernida napakpang nakpe buy mirzahirjak torop piad doy no ay kamanginang iman atadok nakaning sehat fisik tapi belum tentu sehat rohani. Targoar doy akan nalilu akan mapitung di bagasat Tuhani. Sekarang itu menjadi tugas-tugas kita. Menunggu sudah zolma. Menunggu regenerasi tak kamanginang. Menunggu akka nang danak asa takas porsea marsi hohot di dalam di Tuhani. Di orientasi pelayanan ni Huriat HKBP tahunon. Transformasi pengajaran iman di tengah keluarga. Nanginang takuboto buano yang dibagas tabi. Nang makatai do behami buanon patupahoni. Hudok matuhamu apalagi sekelas Sudirman. Suatu ngadong keluarga di zona manginang nasuadong kompes sini HKBP di Jabuna. Nasuadong RPP di Jabuna. Nasuadong katehismus di Jabuna. 3 itu pabuana HKBP hitek konarong. Jadi itu akan nomor guru 2 kali yang sudah sidi tahun kemarin dan yang sidi sedang belajar sekarang. Itu buku pegangan amang dan itu menjadi tinggal di rumah. Iya. Nakpe ngadong amang inang buku online dang dos ausa diri ya ausa diri nekom mazaham ya bad di tahun amang inang dang buidak kuprin jamitaku. Iya. Tak sama membaca. Ya, jadi imas ada tugas tak bohado memberitahuan Tuhan Yesus. Merhite akan dokumen-dokumen ini. Jadi suatu ngarong HKBP nasuarong kompesi lapatan na pengakuan iman HKBP. Di situ dia tusian non akan manginang nasubuhi manangnya kon namate. Ya do akalan na asing ay say masa do pe nang HKBP ben ulu itangyakon na mate mulu di pura ni Huriat tadak si tangyakon oton na mate ma nau kubungan ni na mate do na mangulu iya nau kubungan ni betu hita mulu iparzamitai takas do dohi dangaong be perbinegyan ni nganengeli dakolan nengel be lu bisa nanengel lama na mate. Ya, dang marhosa be mulu marhosa na mangulu dui. Ya. Dang arong be, mana ngah be badi si dang arong be ngaurusan ni Tuhan iyo ni. Ido ta hapor siai. Makana berjubi masaliling ma subuhi bertobat dong mati. Buat acara na mati bertobat. Isi do na buhi bertobat. Na mangulu do buhi bertobat. Gimana orang meninggal bertobat dia aja sudah mau ngagabetano namanya, wabe bertobati, ya kan? Mulut kimanguli bana, maaf, nagudang kata-kata na dong mati bana, memang bertobat, do somay bana dang makatai sa liling nga, di dang arong betong akapoda dui, di say ulo be gurang nalilu, itu membedakan kita manginang, adong do poda ni Huriatta, naong sitangnya konon na mati. Terimalah Tuhan, Bapak kami ini di sisimu ini urusan misi herawo Tuhan ini. Hak ni Tuhan ini di surga manang dan di surga orang ngombe hakna. Kan gitu. Kurang doktrin-doktrin di si.
Nah itu kompetisi HKBP amang inang. Beruna kaning contoh. Adong ruas tahun RPP. Nunggodang RPP merdelan di HKBP on di Jabodetabek kok. Iya. Na tarboto roh na so tarboto ate. Gudang ko na so tarboto. Iya. Soal perkawinan mereka gumurang terus merdelan RPP. Itu ke generasi muda ate. Ini pemberitaan mengajarkan siapa Kristus. Di dok nak kening pai maro uhumi memberitahun do haroro ni naposon itu hatai. Nak peko di bagasan halap bohon. Itu ke regenerasi muda. Mana mululau muli do manguli dah. Iya, saya hudok kod do na belakangan on. Unang mabereng rumana, unang mabereng hafal li dopekna. Iya, nggak janganlah. Selagi kita sehat, apapun kita kerjakan bisa hidup kok. Suatu pola pertimbangan kalau muli, jului sukuko, jului bereko, piga do jamuni bapakna, piga do alpatna, piga do hotelna, piga do jamuna martingkatan, dan rusun. Ala gudang gua para apartemen, aura ko arong apartemen dakutad deh, apartemen, kan? Nak pola jolo bereng, piga apartemen na, yang enak. Tirulah orang tua kita ini datang ke Jakarta ini kesendiriannya berjuang membangun sendiri. Kita juga anak-anak jangan bangga kamu karena orang tuamu menyediakan bagimu, tapi banggalah engkau ketika engkau mampu berdiri di atas kaki sendiri, membangun dirimu sendiri. Ido na manguluon budang siajar honot tak kamanginang sahot di hapor sionon. Tu generasi muda-mudi emang inang unang be saya tabah hunda tikting kana hunda RPP ate. Manguli sebulan, tululan naik sirang, manguli muse, muli muse. Badangat tu sabihin no. At sugari di salo HKBP sirang di pengadilan, kolan nama masuk-masuk na maulaw nami. Bah, itu orang sekiranya gereja kita menerima manginang cerai pengadilan, bah. Nah upas-upas na tahu nih, upas-upas mesti tahu no. Bahwa ini maulaw nami dah, naktik kosbi. Gereja apa itu? Akau mamang siajar honota. Audo dalani dohat asitongan. Kristuslah hamba Allah yang disebut di sini amang inang. Lihat ini hambaku yang kupegang, orang pilihanku yang kepadanya aku berkenan, mengajarkan pengajaran Kristus dalam hidup ini. Konidot tongak kamanginang. Manang pesugo berwani geleng tay nang lujah muak kay nung lansia nami ate. Sugu beta hurwana Amerikita. Doko kamu ma. Akabudey. Dak pola wai. Aw na terlalu keras do nak pehula dua pisik ko gelekku. Ala saya wingot. Ya saya memang dididik. Ya mandiri keras. Iya. Saya kuliah di Siantar hanya 2 kali bapak saya datang. Sekali waktu saya kuliah, sekali waktu saya wisuda. Lema tak kaku mau. Buruku sudah skripsi sekarang sester. Tahun ini selesai. Saya belum pernah dari Malang amanginang. Memang salah doa nggak saya ukarang nggak diga libur rawi kolau doa nggak saya darahku. Belum pernah sama sekali saya dari sana. Saya latih terus. Taburu hapiun, bu ini monitor. Harus mandiri. Ya, tidak sembarang meminta uang. Dulu ketika kalau potong rambut pun dia harus ditanya saya, Pak, boleh saya potong rambut? Disegani hita. Kamu kenapa supaya segani kamu orang tuamu? Seganilah, hormatilah. Dan terbawa-bawa zaman yang terlalu edan. Hormati ayahmu dan ibumu. Tita keberapa? Yang muda. Hah? Mau nak kolam madohat tong. Tapi suruh tong mangalo kan? Ya, sekolah betong badal. Ya, jangan. Tugas Tamasudion memberitakan amanginang agar tetap setia tetap kepada hamba yang menolong itu, dia adalah satu-satunya penolong yang menyelamatkan, yang memberi kelegaan bagi kehidupan kita. Itu secara konteks lokal kehidupan kita.
Marsitutu mahitak kamanginang. Jesus na poso ni debatana tusu situtu ibana dalan hanguluani mamudahon tusu de zolma menugu nang akan patut ikon tuguota di tonga-tonga ni Portibion agar tetap menjadi orang-orang yang setia kepada Kristus dan rendah hati sama seperti Kristus. Imada perjulis atur pukon. Na badua honak kamanginang didok diturpukon paluahon akan terhurung paluahon akan terrate dohot akalan na asing akahala nagali na meti. Dia sebagai hamba Tuhan yang harus membebaskan tanpa memilih-milih siapapun dalam hidupnya. Hidup bain sada sian gereja yang hidup amanginang, gereja yang tetap melayani dalam hidup komunitas diakonia, menolong orang-orang yang cacat akan nagali di pamatang perdagingon, dot akalan na asing akan manginang, peduli terhadap orang-orang yang susah. Ido hadirion ni naposo ni tuhatai Tuhan Yesus di tonga-tonga ni Portibion. Lasdoro hatta kamanginang mulubuin waing kita bergerak merkite gerejatta mengrupya kadongatta nasusa contoh ala ni bencana-bencana alamon. Nah tetap diupdate per hari. Alai mungkin adong dosi patah. Dan apalah dihanguluhon nasongoni. Tapi puji Tuhan gereja kita juga eksis dalam pelayanan-pelayanan seperti ini. Dalam hal membebaskan orang-orang yang patut, yang difabel, yang berkebutuhan khusus. Ya dohodo dia kena salpo kamanginang dirawok-rawok ta. Inilah bagian dari perhatian gereja. Sanga 2000 KHKBP yang menginang di Siantar sekolah permata diakoni. Dan negara kita juga agak lemah dalam hal ini. Sekalipun sudah ada juga. Sekolah permata diakoni itu sempat tapi entah nggak tahu tutup kembali. Dulu kepalanya itu amang pendeta Timbul Stanggang yang pernah menjadi pendeta Resok Kebaran Baru. Permata diakoni ini semua di dalamnya adalah anak-anak yang berkebutuhan khusus. Anak-anak yang berkebutuhan khusus. Iya. Di waktu di Poltangan kami sudah kami lakukan ini. Bahkan CD bagi orang-orang yang berkebutuhan khusus. Selalu saya katakan bukan persoalan uang yang diberi kepada mereka itu tidak. Kanak inamora doi. Tapi bukan itu. Itu jalan gereja melihat mereka dan mendoakan mereka. Adalah menjadi tugas panggilan kita di tengah-tengah dunia ini. Agar semua merasakan keselamatan dan pembebasan yang dari Tuhan itu. Sama seperti tema minggu ini emang topik minggu ini emang Jehovah menugu tanganmu. Kita yang telah dipegang tangan kita yang telah dipegang Tuhan itu dinga ditogu hita Tuhan luaon tulas ni rohana mangulona kamanginang. Kita juga harus menuntun orang lain terbebas dari berbagai yang membuat hidupnya terpenjara dan terkesusahan dalam hidup ini. Omma tugas tak kamanginang di naung patar Tuhan Yesus Kristus di tonga-tonga ni Portibion gabi si palua di tonga-tonga ni ngulu ni hita zolma mamuha akamata ni halak nama pitung parnidaan penglihatan dosa dan narumikot di hita alai molusega parnidaan akamanginang irba kurok nakaning banyak mata orang mungkin belum seperti saya punya kacamata.
masih belum memiliki minus ataupun positif, tapi belum tentu melihat apa yang terjadi di sekelilingnya dan melihat apa yang terjadi secara konteks nasional dan global. Inilah yang dikategorikan buta secara mata iman dan mata rohani. Tetapi sekarang kita dipanggil Tuhan Manginang. Bukalah hatimu, pikiranmu, melayani dan menolong orang lain. Dulu di Halak Batak, adong di pamatang tahun 2 mata. Dia mata na berdua ho nama. Mata na berjulu nyok kan. Dia na mata na berdua ho. Ngeje mita pedi terkulis na minggu na Natalio ni. Dia mata na berdua ho. Mata nyari nipat. Dia mata nyari nipat. Hidup bembolo, saya benar itu, mulu ihat apa, aku mata nyari nipat. Ya, karena so maboto suku kamu sudah nulen sion, iboto dia mata nyari nipat. Jadi dua nomor keluar mata dalam tubuh manusia, mulu dia lak Batak. Ini mata pertama, alai unang ipasomal madok mata dah bahasa Indonesia dui. Suatu ngarok kamu nomor dok tuna tua karena poso mata tuna tua. Aku pembulu hubigi husir roham. Ya, kasar itu. Ya, suatu ngiroko kamu not tua kau pungon akan poso. Di matamu itu pung ada lengket imu. Matami metorin daun naro. Ya, jangan karena bahasa Indonesia kau bangga melihat itu. Itu kekayaan bahasa ini. Memang boleh bahasa Indonesia buiru halusi. Ada di mata upung na. Alimul halak bata upungai matami metorin nonner. Kasar itu. Ya, si malolong. Pernidaan. Sama dengan gigi ate. Ya. Si malolok kok cabe dingin ini si matua mate. Di sini ada perempuan yang muda-muda ibu-ibu. Lengkek cabe. Ya, amang, ada cabai di gigi amang ina. Kasar hiat dui. Manang idok ngingin na, ngingimi metorin non naro. Ayo tong. Kalau bahasa Inggris sudah umum lah, semakin umum sekarang. Ya, ya. Alebir tentu ibu tuh na dua tua madok tut. Kan itu, ano salah muse, kan gitu. Ipon, adong 2 bahasa Batak ngi gigion, ipon, imasada, paduahon pangalo. Bahasa Edok pangalo, alaudo, mangasialuan, makilhil. Ya, pangalo. Manginang, bulak matu mata parnidan nak ini. Ido raw bebui pat amanginang ay so hiyay bereng patom manangaha alay bodo herari sura-sura si dalanan na. Benar juga kan? Bolorang mo gamer da buak kita dah. Ay hahi da merdalan ikon nita uti daong. Bahkan gelap pun tanpa ada cahaya boleh kadang dia meraba. Dan indera itu ada biasanya bagi orang-orang yang berkebutuhan khusus, tidak penglihatan. Nuaingak kamanginang buhado sa mernida sudah hita. Melihat yang terjadi sehingga kita memberitakan paluahon akka napatut dope ikop peluot tadi tonga-tonga di Portibion. Dan yang terakhir, jangan-jangan kita masih hidup dalam pembuangan itu. Yang terisolasi, sekalipun mungkin kita sebagai orang-orang percaya, tapi hidup kita ini terasa terpenjara manginang. Tidak merdeka dalam kehidupan ini, karena begitu banyak beban-beban hidup. Songot tahun 2020 nomon,
Tak taboto aha terjadi di son. Tak taboto aha namasa di nguluon. Tapi firman ini menyatakan manginang. Jahuba manugu tanganmu. Allah memegang tanganmu. Hamba Tuhan di dalam yaitu Kristus Yesus telah datang dan menyatakan diri untuk menolong kita. Tetaplah setia kepada Kristus dan kerjakanlah karya Kristus di dalam hidupmu. Amin. Martang yang mahita. Mulai rohanami diholi Tuhan ngamar saur hami dohoto marhiti hati hitam di mingguan nami sedarion di naung di papatar holong ni roham naung roh Kristus Yesus di tonga-tonga ni portibion. Mulai Tuhan dipaingot to hami jauh naung menugu bangsom janaido naung menugu hami marhiti Kristus Yesus naung roh paluahok kami di tonga ni portibion. Dipaingot to mahami asa marsihohot hapor siyaw nami. Asa tugu hami Tuhan makalunguton ho di bagasan ngulu nami. Daksiko nguluot Tuhan. Angko sorap dohoto. Ido mabay mahiu ng bangsom na julu. Hampang ului. Terpenjara ngului. Ala dauna sida siap parsaoran dohoto. Sian Jerusalem na parzului. Azari mahami Tuhan tok-tok satia tuho. Ala nunga takaswa porsay hami. Ho raja jala si palua hami. Laus dia jari horo hami mangulahun ulaw ni. Manugu akan nalilu. Akan natarpudum. Mangurubi akahala na hasusan. Songoko na paluahok kami di tonga-tonga ni portibion. Saya jari mahami Tuhan. Laho mangulahon ulaum di tonga ni portibion. Tanya ko kami masudi ruas ni huriam hakabipi sudir manon. Nunga 10 sadari Tuhan na kubulut sami. Tiur Arion 2020 nomon. Gumajang dope si dalanan nami tujulu. Tuhan pasu-pasu masaluhu huriamon. Dana namet remaja na poso akada tua-tua lumobi maka suduk lansia. Sasudi Tuhan di bagasan las ni roha dot ahipason. Urupi ganuk keluarga mulu tungadong pergumulan. Urupi Tuhan akan nahasusan mulu tungadong nahasusan di pernguluan perdagingon. Sasudi sikop Tuhan merdanan ganuk rumah tangga di bagasan las ni roha. Na marhabok ni roha ruas ni huriam sedarion. Apuli ma Tuhan akapinopar na tininggal honna. Sudi ruas ni huriam na tongom marsahit. Na sohagwara kami. Na di rumah sakit na perawatan toktong di jabu. Pergugui na sida. Asa marhahi pason Tuhan na sida. Cara khusus na posom mamanami padita Hercules padzaitan. Na tongon dirawat nuaing di rumah sakit. Ali Tuhan pasu-pasu na posomi. Asa marhagugun salpu akasahit siap pamatangna. Sabui Tuhan mangulahon ulaw padjuwam mo. Songon na posom Tuhan ditongani huriamon. Sabui sumuang hisar pamatangna. Daging na naktod dina. Pasahat tami manang sudia kaulaun ni huriamon. Asa di bagasan pangaramotiommu ajarammu hami Tuhan lahu mangulahon akaulaun ni. Di bagasan Kristus Yesus Tuhan nami. Amin. Mari demahita laus tapasah maapiliata. Jawa Tengah,
Tatangnya koma piliata aliri bata amanami nadi banua gijang koro harorani saluhut silehun lehon nadengkan doho nasa udibasa nama uliutus kupasahat hami masian nene lehon mitu hami pilihan nami tuho seijalo magewa na khusus di zulum pasu-pasu meja laramoti asahu parsiak kami pilihanon pati bulhon harazaum di tonga-tonga ni huriam doho di portibion buhai marohanami marhiti-hiti todim asalam hutadahami gudang ni silehul-lehum mitu hami salam girgir hami madok mauliati tuho marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami amin. Gijang sai pinorbadia magwarmo sai Roma harazaumu sai sauk malomo ni roham di banua tongaon songon dari banua gijang leom matuhami sadarion hanguluan siap hari si sama dosa nami songop panesa nami di dosa ni dongan na merdosa tuhami na kami tugihon tu pangudzunan palua mahami sian pangago. Kasadame jalohamuma pasu-pasu sian tuhata di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatamaho di sodakon Tuhan debatama buhina tuho jala saya sima rohana midaho di dopakon Tuhan debatama buhina tuho jala di pasorhom madamena tu todim.
itu ya.